Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 AM, 4 107.4, 91.1 ma le 4 92.1 ma luga o le Zeno app ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. E fiafia lava e toe faatalofa atu lo tatou atunuu lenei itula o le afiafi, ae usi mai e le faafofoga o se faaopoopoga lenei o tatou tala fou. O lo o faagasolo pea auaunaga a le Animal Protection Society i nisi o afioaga e ala i togafitiga faafomai o manu mo taifau a aiga ma taifau taaloa. O le faamoemoe ina ia taofia ai le taaloa ma puipuia ai tagata i ni faamai o lo o feaveai e taifau, aemaise o le afaina ai o le saogalemu o tagata i taifau feai e pei o turisi. O le taeao analeila la sa faia ai lenei polokalame i le afioaga o Fasitoo-uta, ma e na o le $20 mo le taifau e tasi. Ma e sili atu ona taugofie nai lo o le ave i le nofoaga i Avele, o lo o togafitia ai meaola e aafia i faamai ma faia ai isi togafitiga. O le Ofisa o Leoleo o lo o feagai ma le resitalaina o taifau a aiga, faatasi ai ma le tapue o taifau taaloa. Mai i le Faamasinoga, na tulai i luma o le Faamasinoga Maualuga se tamā ma sona atalii o lo o taofia ona o le umia o le aisa. O Tupai Anthony Moananu ma lona atalii 17 tausaga iā Benjamin Junior Tupai o lo o molia i laua i moliaga o le umiaina o fualaau faasaina o le aisa. O i laua nei na taofia mai e leoleo i le osofaiga a le Matagaluega i Falelauniu i le lua vaiaso talu ai ma taofia mai ai. I le tolaulauina o lenei mataupu i luma o le Afioga i le Faamasino iā Fepuleai Amperosa Roma, ma e ui e le i tuuina mai sa laua tali i luma o le Faamasinoga, ae ua toe tolopo le toe valaauina o lenei mataupu ona o le talosaga a le itu o leoleo mo se taimi faaopoopo se i faamaea suesuega ma le mautuina o moliaga a le itu a leoleo e faatatau i e o lo o molia. Ua tatala nei i tua le tauleelee iā Benjamin Junior Tupai i lalo o tuutuuga i le tuuina mai i totonu o pepa malaga nofo mau i Vaimoso ma lona saini i le Ofisa o Leoleo i Apia i aso Lulu o vaiaso taitasi ma ia aua ne i toe molia mai lava i se soligatulafono. Ae mo le tamā o Tupai Anthony Moananu, o le a faaauau pea ona taofia i lalo o vaavaaiga a leoleo seia talia ai le aso ua atofaina e toe fofogaina ai lenei mataupu. O le tamaitai loia iā Leinafo Tamalelagi Strickland o lo o tulai mo i laua nei i luma o le Faamasinoga Maualuga. I nisi o tala, o lo o faatino ni aoaoga a le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu mo faiaoga mai le motu tele i Salafai ina ia mafai ai ona aoaoina i ni auala e puipuia ma maua ai nisi o tomai faaopoopo e fesoasoani ai e puipuia ai le siosiomaga i totonu o nuu ma afioaga aemaise le gataifale. O le faamoemoega o lenei aoaoga o lo o faatino i le vaiaso nei, ina ia mafai ona aoaoina e faiaoga fanau i tulaga o lo o moomia mo le puipuiga o le siosiomaga. Tele se taua mo i matou nei, aemaise lava le motu tele i Salafai o taumafai mai foi nisi o alo ma fanau foi o le motu. Ia ona o se aoaoga e tele le taua o lea e omai nei, ia e o le faatatau lava lea i le conservation o le tatou siosiomaga, e le gata i le sami, ia o le laueleele, ia ma le vaumatua. O lagona lava le fiafia ona o le a tele foi nisi metotia o le a matou iloa ai foi, aua foi le sailiiliga foi o ma le faalauteleina o le malamalama ma le iloa o le fanau. E le gata i le fanau, a o matou nei faiaoga. Ou te iloa lava e au ia, o le faafitauli o nei mea uma, tagata. O human activities le mafuaina ai faafitauli. Ou te iloa foi la, o le fofo lava la o le faafitauli, o tatou. O tatou lava e toe fofo le faafitauli lea pe a tatou iloa lava ona taumafai e faaitiitia ia le faaleagaina o le tatou siosiomaga o lo o i ai nei. Le tamaitai faiaoga ia Ninette Tufuga mai le aoga Faga i Savaii. O lenei aoaoga o le a mafai ai foi ona faasoa atu faiaoga lenei tomai i o latou aiga aua lava le puipuiga o le siosiomaga. Ma tala faaiu, ua maea ma le manuia se taamilosaga o le taaloga netipolo a aoga na faatinoina mo le lua aso i le fale taalo i Tuanaimato, o le College Champion of Champions of Netball. O le iuga lea na i ai nei taaloga. I le vaega laiti na tulaga muamua ai le Aoga Kolisi o Samoa, tulaga lua le Kolisi o Vaiola, tulaga tolu le Kolisi o Palalaua, ma le tulaga fa na sola ma le Kolisi o Pesega. I faailoga faaopoopo o le vaega laiti, sa mauaina e le Kolisi o Saint Mary's i Vaimoso, o le Kolisi o Alofi Ataoa, o le Kolisi o Safata ma le Kolisi a Sagaga. I le vaega o le Intermediate, na sola ma le Kolisi o Samoa, tulaga lua le Kolisi o Vaiola, tulaga tolu le Kolisi a Saint Mary's, ma le tulaga fa na maua e le Kolisi a Anoamaa. I faailoga faaopoopo a le vaega o le Intermediate, sa mauaina e le Kolisi a Robert Louis Stevenson, o le Kolisi a Amoa, o le Kolisi a Lefaga, ma le Kolisi a Safata. I le vaega o Sinia po o le Senior Division, tulaga muamua le Kolisi o Samoa, tulaga lua le Kolisi a Pesega, tulaga tolu le Kolisi a Saint Mary's, ma le tulaga fa na sola ma le Kolisi a Anoamaa. I faailoga faaopoopo mo le vaega Sinia, sa mauaina e le Kolisi a Mataevave, o le Kolisi o Amoa, o le Kolisi a Lefaga, ma le Kolisi a Safata. I faailoga faapitoa o le taamilosaga i le vaega laiti, sa mauaina e Amataga Tuilagi o le Kolisi o Samoa. I le vaega o le Intermediate, i faailoga faapitoa na mauaina e Mesepi Sialaoa o le Kolisi o Samoa. Ma le faailoga faapitoa i le vaega o le Sinia o le taamilosaga, sa mauaina e Fly River Lui o le Kolisi o Samoa. Na faailoa e le Pulega o Netipolo, o le a faaauau lava taamilosaga mo aoga, aemaise tagata matutua, ina ia agai ai pea i luma le tomai mo le faatinoina o le taaloga, ma maua ai foi ma le avanoa e faagaioi ai le tino mo le soifua maloloina o tatou tagata. O se faaopoopoga lena o tatou tala fou mo lenei afiafi, manuia tele le toe taliu atu i aiga mai le maea ai o galuega, aemaise fuafuaga o lenei foi afiafi, faasoifua ia. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 amo, 407.4, 91.1, ma le 492.1. Ma luga o le Sino app, ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP.